Iawn ta, mi ddechreuwn ni. Um, croeso i chi gyd, um, banelwyr, gynulleidfa, uh, ac yn arbennig Angharad Tomos, dy nofel di, y, y Castell Siwgwr, sy'n mynd i sbarduno trafodaeth ddifyr heno, dwi'n siŵr. Uh, hoffwn ddechrau drwy dy longyfarch di am dy enwebiad diweddar am wobr Tir na Nog. Oedden ni gyd yn falch iawn o glywed am hynny. Lly. Um, dwi'n newydd iawn i'r busnes webinara yma, um, ond mae gennym ni dîm technegol gwych um, heno, wedyn dwi'n teimlo fatha bod ni mewn dwylo saff. Um, o beth dwi ddallt, fydden ni'n mynd, dych chi'n gyd ar mute yn automatic gynulleidfa, wedyn sy'n eisiau chi boeni am hynny lly. Ond um, fyswn i'n annog chi, os oes rhywbeth yn codi rhyw gwestiwn neu rhyw sylw sa chi licio wneud, i ddefnyddio y chat. A wedyn ar ddiwedd y sesiwn, mi allwn ni ddod yn ôl at, at rheini lle. Wedyn ia, unrhyw amser mae rhywbeth yn codi, rhowch yn y chat a gallwn ni jyst dod atyn nhw ar y diwedd. Um, cyn cyflwyno'r panelwyr, swn i'n licio diolch i drefnwyr y digwyddiad a hefyd i'r noddwyr. Um, mae heno yn rhan o gyfres o ddarlithoedd. Mae Dolan Cymru yn ei trefnu ar ran lle chi cais safle treftadaeth y byd UNESCO. Um, mae hefyd yn rhan o ddathliadau 200 mlwyddiant Bethesda um, sy'n cael ei gydlynu gan Partneriaeth Ogwen ar hyn o bryd. Um, felly, o ran trefn y noson, um, da ni'n mynd i glywed darlleniad o'r nofel um, i ddechrau, lly. A wedyn mi fydd yna gyfle i'n panelwyr ni holi rhywfaint o gwestiynau angharad um, cyn symud ymlaen i gael trafodaeth am y themâu sy'n codi yn y nofel, um, ond hefyd yn ehangach am sut da ni'n dehongli yr hanes yma heddiw a gobeithio fydd hynny'n arwain ni reit, reit daclus wedyn at um, gyflwyniad digidol byr um, o arddangosfa gyfredol beth, um, beth yn y byd, sef arddangosfa Castell Penrhyn ar hyn o bryd. A wedyn ddown ni at unrhyw gwestiynau sydd wedi dod i fewn gyn y gynulleidfa. Um, felly mae'n tîm technegol gwych ni mynd i redeg yr ffilm o Angharad yn, yn darllen rhan o'r nofel rwan. Dau funud i fi, fydda fi'n... Uh, yn anffodus, mae beth sydd yn gweithio i fi fel arfer ddim yn gweithio ar yr sgrin yma. Mi wna i drio ngorau wan. Os di be felly, o'n i'n mynd i gyflwyno'r panelwyr ar ôl y darlleniad, na ni'n neud hynna gyntaf felly. Um, Lois Jones um, dwi, dwi'n swyddog partneriaethu a rhaglennu yng Nghastell Penrhyn, gweithio i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Cian, ti eisiau mynd nesaf? Uh, Cian Rhys dwi. Um, dwi'n 13, dod o Bethesda, ac um, dwi yma'n cynrychioli y uh, grŵp lle chi. Diolch, Cian. Angharad sy'n nesaf ar y sgrin. Dwi'n mynd yn ôl trefn y sgrin. uh, Angharad ydw i o Ben y Groes. Um, ia, a awdures ers dipyn o flynyddoedd erbyn hyn, lle, ac uh, yn sgwennu llyfrau i oedolion ac i blant ac yn sgwennu golofn i'r Herald. Diolch, a diolch am yr cyfle hyn yma. O'r Lowri, chdi sy'n dod nesaf ar y sgrin. Helo, Lowri, dwi'n dwi gweithio fel swyddog addysg a digwyddiadau yn yr Amgueddfa Lechi yn Llanberis, sydd yn un o saith o safleoedd Amgueddfa Cymru. A Gareth. Uh, helo, Gareth ydw i. Um, Dwi'n ddarlithydd yn yr Ysgol Hanes, Athroniaeth a Gwyddorau Cymdeithas uh, Prifysgol Bangor ac um, dwi'n hefyd yn ddiolchgar iawn i gael bod rhan o'r, or panel uh, arbennig yma heno yma. Diolch yn fawr chi. Diolch. Da ni'n barod am yr... Gret. Dwi am ddarllen darnau i chi o fy nofel ddiweddar, Y Castell Siwgwr, ac mae llun y castell mewn siwgwr ar y clawr, a stori ydy hi am Gastell Penrhyn, yn cael ei deud drwy ddwy ferch bymtheg oed, Dorcas Cymraes sy'n mynd i Gastell y Penrhyn fel morwyn ag Ebony, filltiroedd ar filltiroedd i ffwrdd yn Jamaica yn geithferch. Ar ddechrau'r llyfr, sef yr unig ran hapus o'r stori, da ni'n cwrdd â Dorcas. Dorcas a'i chwaer fach, Mabli. Uh, mae'n dywyll a maen nhw yn ei llofft. Mentrodd Dorcas godi a mynd ar flaenau ei thraed at y ffenestr i syllu ar y lleuad. Ers pan oedd hi'n fach, roedd Dorcas wedi ei chyfareddu gan y lleuad. Rywsut, roedd gan y belen fawr wen y gallu i droi byd cyfarwydd yn lle lledrithiol. Lleuad yn ola, plant bach yn chwara, lladron yn dŵa, danwydd sanga. Ysai am fentro allan a mynd am dro. Tybed beth welai, pa gyfrinachau ddeuai i'r fei yng ngwyll y nos? Petai'n gweld y bobl bach yn dawnsio mewn cylch, a fyddai'n mentro i'w canol i ddawnsio efo nhw a'i dilyn i'r byd tu hwnt? Be ti'n neud? holodd Mabli, rhwng cwsg ac effro. Syllu ar y lleuad. Tyd yn dôl i'r gwely. A dyna chi, Mabli a'i chwaer. Ond mae'n gorfod troi cefn ar Ddolgellau, ar ei theulu, ar ei ffrindiau, a mynd yn forwyn fach i Gastell Penrhyn. Ac ar y dechrau, mae mawredd y castell yn ei rhyfeddu hi. Roedd Dorcas newydd gamu i mewn i fyd hudol. Roedd yr olygfa wedi cipio ei hanadl. Welodd hi ddim byd tebyg yn ei bywyd. Bron nad oedd allan yn yr awyr iach gan mor fawr oedd y stafell. Ond nid stafell mohoni, ond calon y castell yn llifo i bob math o gyfeiriadau eraill. Roedd y to yn ymestyn i'r entrychion. Nid muriau mohonyn nhw chwaith, ond pileri cerfiedig yn tyfu o flaen ei llygaid. Rhwng y pileri roedd pob math o lwybrau cuddiedig. Roedd y ffenestri oedd yn ei hwynebu deirgwaith, bedair gwaith yn fwy na drws cyffredin, ac uwch eu pennau roedd rhes arall o ffenestri, a'r rheini mewn gwydr lliw. Ddychmygodd hi erioed y fath harddwch a chrandrwydd hyd yn oed yn ei breuddwydion mwyaf gwallgo. Beth yn y byd fydda Mali yn ei ddeud? Ac um, dim yn hir iawn wedyn, mae'n cael ei dadrithio gan y gwaith yn y castell, mae o'n troi yn fyd hunllefus a chaethiwus. Fedrith hi ddim mynd o'na, ac mae'n trio brwydro yn erbyn y drefn. ac yn y diwedd mae'n malu llestr. A'r gosb am hynny ydy cael ei chaethiwo mewn ystafell fechan, a mae'n myfyrio yn trio meddwl sut gyrhaeddodd hi y cyflwr yma. O edrych yn ôl ar y digwyddiad, roedd sŵn llestr yn malu wedi bod yn sŵn hyfryd i'w glywed. Roedd yn sŵn clir, cadarn, fel cloch. Roedd y tincial fel miwsig. Hoffodd Dorcas y sŵn, a chafodd wefr ohono. Roedd eisiau ei glywed eto. Doedd o ddim yn amwys fel sŵn y crio yn y nos. Roedd yn sŵn pendant. Gwyddai beth ydoedd. Doedd dim amwyster. Sŵn eiddo Lord Penrhyn yn cael ei chwalu yn chwilfriw. Yna, da ni'n troi at stori Ebony. sy'n stori dipyn twllach. Ac uh, mae stori Ebony wedi sgwennu ar ffurf dyddiadur. Ond nid dyddiadur go iawn, achos di Ebony methu darllen, methu sgrifennu, a beth bynnag does ganddi ddim papur na cinc. Felly dyddiadur yn cyfleu meddyliau Ebony ydi o. Ac mae'n gwneud marciau rhyfedd ar dop y ddalen yn trio dynwared beth ydi dyddiadur y dyn gwyn. Pethau felly mae rhywun yn ei rei ar dop dyddiadur. Mae'r dyn gwyn yn rhannu ei amser yn fisoedd a blynyddoedd ac yn gallu rhoi rhif ar bob un. Mae'n hoffi rhoi trefn ar bethau, ei rhifo a rhannu pethau'n gyfnodau twt. Dwi'n methu dirnad hynny. Wedi iddo rannu'r flwyddyn yn wahanol gyfnodau, mae'n gwneud rhyw fath efo'r dyddiau. Mae gan bob rhan o'r dydd rif, ac mae'n berchen ar beiriant yn ei boced i ddynodi yr union rif. Peth rhyfedd ydy hyn. Am wn i ei fod yn deillio o'r syniad mai fo bia ei amser. Fel mae ganddo'r hamdden i rannu ei amser, mae ganddo'r rhyddid i wneud yr hyn a fyn ag o. Fysa peiriant mesur amser yn dda i ddim yn fy mhoced, tasa gin i bocad. Pethau i roi eiddo ynddyn nhw yw pocedi, felly does dim yn ein dillad ni. Ond os mai'r un peth nowch chi bob awr o'r dydd, bob dydd o'r flwyddyn, i be ddiawch mae isio dyddia ac wythnosau a blynyddoedd? Dim ond un llinyn maith ydi amser, heb ddiwedd iddo. A'r darn ola ydi um, darn sydd yn cychwyn y dyddiadur Ebony ac yn ei orffen o. A deud y gwir, mae o'n ddyddiadur rhy drist i ddarllen llawer ohono fo, ond dyma sut mae o'n cychwyn ac yn gorffen. Rhedeg ma' hi nerth 'i choesa, rhedeg heb wybod i ble, ond fyw iddi stopio. Mae ei chamau'n cyflymu, mae'n hyrddio ei chorff yn ei flaen ac yn teimlo'r rhyddid. Waeth i ble yr aiff, dim ond ei bod yn mynd mor bell ag y medr oddi wrth yr uffern wallgof yna. Dos, Ebony, dos! Mae'n gwybod ei fod o'n beth dychrynllyd o beryglus i'w wneud, ond does dim ots ganddi bellach. Dim ots os bydd ei chorff yn malu'n filoedd o ddarnau mân ac yn cael ei chwythu i'r pedwar gwynt. Dim ots be sy'n digwydd yn awr, achos mae popeth wedi mynd. Mae'r mymryn gafael oedd ganddi ar hapusrwydd wedi llithro drwy ei bysedd, collodd y cyfan. Yn droednoeth mae ei chorff gosgeiddig pymtheg oed yn symud yn rhythmig. Drwy gaeau'r planhigfeydd mae ei chamau'n drybowndian yn erbyn y ddaear galed. Gall deimlo'r gwaed yn curo yn ei phen ac mae arogl y mwg yn yr awyr yn gwneud anadlu'n anodd. Ond dos, Ebony, dos, rhed am dy fywyd. Ymhen dipyn, dim ond olion ei thraed sydd ar ôl yn y pridd. Diosg y cyfan, diflanna. Dyna'r peth gorau all ddigwydd, ynghyd â'i chof, achos po leiaf mae Ebony yn ei gofio am ei bywyd, gorau oll. O, diolch yn fawr i ti, Angharad, am y darlleniad yna. Mae o'n mae'n nofel anodd i'w darllen, ac, ac felly mae o i fod ynde, ond ti 'di creu cymeriadau cry, cry iawn, a ia, er, bo, er bod o, mae'r ma rhan gyntaf fel oeddet ti'n sôn gynna, mae 'na, ma 'na, ma 'na, dyn ni'n dod i nabod Dorcas a mae 'na elfen o, o hapusrwydd yna, ond ia, mae o yn sicr yn, yn anodd ar adegau i ddarllen. Wedyn, ella na i fod mor hy a gofyn y cwestiwn cyntaf, os 'di hynna'n iawn. Mae yna ddyfyniad ar Williams Parry di, di, di dod i'n in, in meddwl i bore yma. Nes na'r hanesydd at y gwir di goll ydy'r dramodydd sydd yn gelwydd oll. Ac nath hynny wneud i fi feddwl lot am tibod, am bŵer gwaith creadigol mwy na, na ffeithiau moel ynde. Wedyn, ond ti, mi wyt ti 'di sgwennu sawl nofel hanesyddol erbyn hyn. O'n i jyst yn meddwl, pam ti'n cael dy ddenu at bynciau hanesyddol ar gyfer dy lyfrau, a hefyd pa mor anodd ydy plethu ffaith a chymeriadau dychmygol? Dwi'm yn meddwl byswn i wedi meddwl sgwennu nofel hanesyddol blaw bod Myrddin ap Dafydd 'di gofyn i fi yn dilyn gwaith nes i ar y Beasleys. Dwi'n meddwl bod gynna i ofn sgwennu at bobl ifanc, mond bod fi'm yn gyfarwydd â nhw, ond oedd y mab i ddeg oed ar y pryd a mi sgwennis i'r nofel gyntaf. Mae'r nofelau hanesyddol yn tyfu wrth iddo fo dyfu, achos dwi'n teimlo bod fi yn dod i nabod yr cylch yna o bobl ac yn teimlo bod fi 'di byw mor hen erbyn hyn fel bod yr hyn dwi 'di byw drwyddo fo yn hanes. A wedyn ma' rhywun yn cael persbectif gwahanol dydy pan mae o'n egluro be ddigwyddodd yn ei ieuenctid o neu sôn am ei syniadau fo wrth genhedlaeth iau. Ac dwi'n meddwl na dyna, dwi'm yn cofio be oedd y rheswm dros sgwennu am y suffragettes, ond mae rhywun yn cael trwydded mewn ffordd i sgwennu am bethau mae gan rhywun ddiddordeb ynddyn nhw ac yn cael rheswm i ymchwilio mwy. Ond o edrych arno fo'n wrthrychol, ella bod ti'n haws sgwennu nofel hanesyddol, achos mae'r mae'r fframwaith yna gynnach chi, dydi, fel rhyw sgaffaldia, a be dach chi'n neud wedyn ydy rhoi cig a gwaed i'r cymeriadau um, a rhoi emosiynau mewn ffordd, dych chi'n trio dod â fo yn fyw. Um, ond o ran effaith barddoniaeth a llenyddiaeth arna i, mae o'n anhygoel yn yr ystyr um, pen dwi'n mynd i'r Rhyd Ddu, fedra i ddim edrych ar y tirlun yn fanna heb feddwl am Parry Williams. Os dwi'n sbio ar Llyn y Gadair yna, mae, mae, mae ei soned o'n dod i mi, neu dwi'n meddwl am Moelni pen dwi'n gweld yr amgylchedd. Felly dwi'n meddwl na be mae beirdd a llenorion yn ei wneud ydy rhoi mynegiant i ni. Felly dwi'm yn gwybod, edrych ar faterion Cristnogol wan, sgynna i ddim y geiriau i egluro profiadau, ond mae Gwenallt neu Waldo wedi rhoi y geiriau yna i mi, os di hynna'n yn gwneud synnwyr 'lly, wedi rhoi mynegiant. Ac yn bendant maen nhw'n ffurfio agweddau, achos pan dach chi'n yn yr oedran um, 12 i 15 oed, mae gweithiau fel yna yn cael fwy o ddylanwad arnoch chi. Ac dach chi'n cofio'r cymeriadau neu'r cofio'r emosiynau mae'r cerddi yna'n ei gyfleu. A wedyn i mi, mae o wedi bod yn rhan dylanwadol iawn o'n magwraeth i. Ia, a mewn ffordd mi wyt ti rŵan yn, yn, yn mynd i fod yn, yn cael yr effaith yna ar y, ar y genhedlaeth, ar y genhedlaeth nesaf. Be am yr... Wyt ti'n ffeindio fo'n anodd creu cymeriad dychmygol ond dod ar, ar, ar ffeithiau i fewn i hynny 'lly? Ydy, ydy hynny'n rhywbeth anodd? Dwi, dwi'n, ddim yn anodd, dwi'n deimlo fo'n straen. Hynny ydi, fedra i ymchwilio neu darllen am, am oriau, ond dwi'n teimlo bod creu um, neu sgwennu darn yn, yn, gwybod, yn flinedig yn gorfforol, yn aml na i sgwennu pennod a jyst mynd i gysgu wedyn dwi'm yn gwybod p'un ta trio rhoid i lawr ar bapur ydy, ydy'r straen. Ond um, mae, ma rhywun yn dod i ymgenifino â'r cymeriadau wedyn a da chi'n teimlo'n un â nhw. Ond beth rhyfedd, dwi wedi byw efo'r cymeriadau, efo Dorcas ac Ebony wan am 2 flynedd. Wedyn mae'n andros o rhyfedd cael chi'n siarad am y, am y cymeriadau yma, achos mond y fi oedd yn gwybod amdanyn nhw tan mis Tachwedd. Wedyn mae hwnna'n broses rhyfedd wedyn, pobl yn, yn trafod rhywbeth sydd wedi bod yn hollol breifat tan, tan rwan, de. Ie. Yeah. Ie, yeah, dwi'n siŵr. Um, oeddet ti'n sôn yn fanna, um, tyd, anelu at, at bobl ifanc, wedyn, da ni falch iawn o gael Cian o'r Llysgenhadon Ifanc lle chi yma efo ni. Dwi'n mwyn ti isio holi dy gwestiynau di, Cian? Ie, yeah, um, oeddech chi'n gweld sut oeddech chi'n mynd rownd trio ffeindio um, y gwybodaeth a trio cyfleu mewn ffordd llai, wel, ffordd sgafnach mewn ffordd i gynulleidfa fengach ac so bod yn hawdd iddyn nhw gyfleu y stori? Dwi wedi deud na um, arddangosfa Manon Steffan roddodd fod i'r nofel, ac pen o'n i'n teimlo bod pethau'n mynd yn anodd, o'n i'n dal i fynd yn ôl i'r teimlad o'n i wedi gael pen nes i adael yr arddangosfa yna, a hwnna oedd yn gyrru fi. O'n i eisiau cyfleu be o'n i wedi deimlo. Ond o edrych yn ôl, o'n i'n cychwyn ar faes, o'n i'n gwybod nesaf peth i, i ddim amdano fo, hynny dwi'n edrych nôl wan efo hyfdra, gwybod nes peth i ddim am gaethwasiaeth a llai byth am nyddu, ond o'n i'n lwcus yn, yr, yn y dechrau bod y pethau yma ar agor, mynd i weld amgueddfa caethwasiaeth yn Lerpwl, mynd i weld amgueddfa wlân Dre-fach Felindre a San Ffagan, er nad o'na sôn yn fanna am yr Welsh cloth ma oedden nhw'n ei nyddu yng Nghymru. Efo Castell Penrhyn, mi o Lois yn help anhygoel i mi, ond tua blwyddyn yn ôl oedd ia, o'n i fod i gael mynd i weld y castell a gweld lle oedd yr morynion. Yr union dyddiad, dwi'n meddwl, tua yr amser yma, nath Lois ddeutha fi, o mae'r lle di cau. Wedyn oedd gynna i'r dewis wedyn o naill ai gadael i bethau fod, neu os y bydda'r clo drosodd, neu bwrw iddi a, a defnyddio nychymyg. A dwi'n dwi falch fanna, dyna be nes i, nes o'n i'n dal i, i ddisgwyl lle. Ond wrth i'r nofel ddatblygu ar hyd llinellau o'n i ddim wedi disgwyl, oedd hi'n mynd yn llai o, o nofel i, i bobl ifanc ac o'n i'n meddwl, wel, da chi'n troedio'r tir yna falle 40 drosodd, byddai'n nofel i oedolion hefyd. Achos o'n i ddim yn teimlo yn iawn bod dal yn ôl. Os o'n i'n gweld bod 'na bethau gwir, o'n i'n mynd i roid heina, achos dwi'n meddwl bod pobl ifanc isio gwybod. Felly, ia, mae'n... Nes i nes i wneud y penderfyniad o beidio dal yn ôl, 'lly. Ti'n taw hynna peth iawn i wneud neu beidio, ond mae bobl ifanc yn mynd i ddarllen beth bynnag, dydy. Ac os dyn nhw eisiau canfod yr hanes, ia. Ie. Gynna i un cwestiwn arall. Fysa chi yn awyddus i fynd i Jamaica i weld lleoliadau ydych chi wedi sgwennu amdano, 'lly? Mae hwnna'n gwestiwn anodd iawn. Dydy o, swn i'm yn meddwl fysa fo mor wahanol â hynna i Nicaragua. Dwi wedi bod yn Nicaragua tua hanner dwsin o weithiau, ond bellach dwi ddim yn credu mewn hedfan, ac fyddwn ni'm yn mynd am y rheswm yna. Wedi deud hynna, tua Chwefror ar ôl i fi gychwyn y nofel, ces i gynnig munud ola gan Cymorth Cristnogol i fynd i Sierra Leone. Ac o'n i'n meddwl, wel, fysa hwnna'n ffitio mewn efo un o'r llefydd lle oedd caethweision yn mynd ohono fo. Ond munud ola gas yr cynnig yna i dynnu nôl. Felly, mae yna wraig sydd wedi bod yn gweithio ar y prosiect o wlân i siwgwr wedi bod yn deud, o, fydda werth i chi fynd i Jamaica. Rwsut, dwi'n teimlo bydda gynna i ofn o fynd yna. Falle oherwydd y nofel, ond dwi'n rhyw ama bydda fo'n rhy emosiynol i mi, a fyddwn ni'm yn gallu neud o. Ie, felly teimladau cymysg sydd gynna i am y cwestiwn yna, 'lly. O, diolch yn fawr, Cian ac Angharad. Lowri? Sorry, pwys bwtwm yn fan'na. Mae Dorcas ac Ebony yn gymeriadau sy'n leisiau sydd ddim yn yr prif lif o hanes, ella o ran os da ni'n ystyried yn llyfrau hanes, cynnwys amgueddfeydd ac yn y blaen, mae o'n dipyn haws dysgu am unigolion fel yr Arglwydd Penrhyn i gymharu efo hanes Meryddion, caethweision. Felly, sut mae rhywun yn mynd ati i ymchwilio a creu cymeriadau fel hyn, a be sydd yn tanio'r dychymyg wrth geisio creu'r cymeriadau llawn yma, 'lly? Wel, nofel am yr Arglwydd Penrhyn oedd hi'n mynd i fod gynta. A ges i'r holl wybodaeth 'ma, ma' 'na gymaint o wybodaeth ar gael, a nes i ddarllen o i gyd, a do'n i'm yn licio'r dyn. A nes i ddod i stop, achos fedrwch chi'm sgwennu nofel gyfa am rywun dach chi'm yn licio. Er gymaint o ddylanwad mae 'di gael ar Bethesda a Bangor. A dwi'n cofio gwneud, o'n i'n gwybod be oedd thema'r nofel, o'n i isio effaith awch a marian a sut oedd caethwasiaeth 'di dylanwadu ar fywydau bobl. A dwi'n cofio gwneud llun o Jacob Rees-Mogg ar flaen yr llyfr nodiadau, a teimlo, a dyna beth sy'n gwylltio fi, y teimlad 'ma bod gynnoch chi'r hawl, bod gynnyn nhw'r hawl i'r pŵer a'r grym 'ma. Felly nes i adael pethau i fod, a clywed darlith yn Llanberis yn yr Amgueddfa Lechi, Chris Evans yn sôn am Slave Wales, a'r syniad 'ma bod 'na bobl yng Nghymru yn nyddu dillad i'r caethweision. Ac oedd hwnna'n gymaint o sioc i mi, a bod o'n gysylltiad gwahanol efo Cymru i'r cysylltiad o gyn y teulu Pennant. A wedyn y gŵr nath awgrymu, pam na sgwennu di am ddwy ferch, un yn Jamaica ac un yng Nghymru. A munud nes i feddwl hynna, nes i feddwl, o, sgynna i lot o fwy o ddiddordeb yn hynny na sgynna i yn yr Arglwydd Penrhyn. Felly dyna sut nath o ddatblygu, er mor wahanol ydy mhrofiad i profiadau nhw, oedd hi'n haws i mi roid yn hun yn sgidiau'r ddwy ferch yna nag oedd hi yn sgidiau yr Arglwydd Penrhyn, ac o'n i isio gwybod, o'n i isio mynd ar ôl y trywydd yna. Ond oedd cael y manylion yn anodd, achos dydy hanesion nhw ddim, ma' ffaith oedd Lois yn rhoi gwybodaeth i mi am y morynion, ond mae'r wybodaeth amdanyn nhw mor fychan i gymharu efo holl wybodaeth sy'n am deulu'r Penrhyn, yn y ffaith bod fi'n gallu gweld eu gwyneba nhw, bod fi'n gwybod eu hacha nhw, bod fi'n gwybod gweld lle oedden nhw'n byw. Felly oedd o'n mater o fynd ia, ar ôl hanes yr bobl 'ma sydd ddim wedi eu cofnodi. Ac os nad o' 'na fanylion pendant, o'n i'n teimlo wedyn bod o'n rhydd i fi ddefnyddio'n nychymyg. Yym, ond yy, mae'n nychryn i bod y ddwy mor ifanc de, a 'di gorfod mynd trwy'r profiadau yma 'lly. Felly nath hi droi yn nofel hollol wahanol i be o'n i 'di fwriadu i ddechrau 'lly. Awn ni at Gareth. Ia, yym, wel ma' raid mi rhaid i mi ddeud hefyd llongyfarchiadau ar yym ar safon y nofel. Yym, yn sicr dwi'n meddwl bod hi'n briodas arbennig rhwng ffaith a ffuglen mewn difri ac yym mae'n ar ardderchog. Yym y y un o'r cwestiynau oedd yn yn haro fi yym dan ni'n gweld Ebony mewn caethwasiaeth a dan ni'n gweld dan ni'n gweld Dorcas hefyd mewn caethiwed o fath yym o fath gwahanol ond eto efo ryw agweddau tebyg felly. Sut yym sut oeddech chi'n gweld y ddau y ddau brofiad yna? Yn ofn mwyaf i wrth sgwennu'r nofel oedd bysa pobl yn mynd i gymharu'r ddwy. Um, ac uh, do'n i, do'n i ddim eisiau gwneud hynny. Ond fel o'n i'n deud wrth Lowri, mi drodd y nofel yn wahanol i be o'n i 'di disgwyl 'lly. Yym ac o'n i 'di meddwl hanes o'n i isio i'r ferch 'ma oedd yn nyddu gyrraedd Castell Penrhyn a wedyn o'n i'n meddwl mater o jyst disgrifio hi bywyd hi fel morwyn fach. Ond wrth i Lois roid y ffeithiau 'ma i mi, yym y ffaith syfrdanol i ddechrau nad oedd gymaint o hynny o Gymru yn yn cael yy gweithio yn y castell na doedden nhw'm isio pobl leol. Wedyn o'n i'n meddwl, wel, os oedd hi'n uniaith Gymraeg y bydda yr, um, yr cyfyngu yma ar ei hiaith hi. Wedyn o'n i wedi disgrifio hi'n mynd i'r eglwys uh, yn y pentre. Nes i Lois ddeud, o, mi o'na eglwys yn y castell. Felly o'n i'n meddwl, o, er bod hi'n Fethodist, bydda hi'n gorfod mynd, bydda fo'n anathema iddi hi fynd i, i um, wasanaeth eglwysig. Ond ma' raid iddi wneud. Doedd hi'm yn gallu picio adra. Oedd bywyd Dorcas yn mynd yn mwy a mwy cyfyng ac yym yn hon oedd y stori hawdd i fod. Yym wedyn o'n i ddim yn gwybod, o'n i'n dychmygu yr Arglwydd Penrhyn yna trwy'r amser. A Lois yn dweud, wel na, yn achlysurol oedd o'n dod i'r castell. Felly mae'n, yn ogystal â'r caethdra ma' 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 Dorcas yn teimlo does na'm pwynt. Mae'n mae o'n dod â'i staff ei hun, mae hi yn forwyn i'r morynion a mae jyst mae mae chneithar hi, dydy, dydy hi ddim yn holi gymaint ond i, i berson fel Dorcas mae'n methu cael y pwrpas yma ac um, mae o'n mynd yn, yn gaeth iawn. Um, ond wrth gwrs efo Ebony mae'r mae stori yn fwy trasig byth. Felly o'n i'n diwedd yn gweld bod na debygrwydd yn y ddwy, yr gwahaniaeth ydy y graddfa y dioddefaint mae Ebony yn ei ddiodda. Ond y broblem hefyd o gynnau oedd sut i orffen o, dwi ddim eisiau gwneud nhw yn ddioddefwyr, yn victims. Wedyn, o'n i eisiau'r ysbryd brwydro yma ddod hefyd, 'lly de. Ac o'n, wrth darllen hanes y caethweision trwy'r amser yn gwrthryfela, ac o'n i'n dallt hyn achos oedd y gos mor erchyll os oeddech chi'n gwrthryfela. Ond be arall nowch chi, de? A wedyn, does na'm byd arall yn eu cynnal nhw ond y syniad, da ni'n mynd i, da ni'm yn mynd i dderbyn hyn, da ni'n mynd i wrthryfela. Ond dwi'n gadael y ddau ddiweddglo heb, heb rei gormod uh, i ffwrdd, lle dwi'n dwi gadael y ddau ddiweddglo yn amwys. Achos i, i radda, does a ddim gobaith pen da chi dan yr amgylchiadau yna. Um, ac eto, da chi eisiau talu teyrnged i'r rhai nath ffrwydro a trio gwrthryfela yn erbyn y drefn, de. Wedyn, yn raddol nath yr yr, um, y themau yma ddatblygu. Ond dwi'n meddwl bod yna beth o elfen yr, y clo yna fo hefyd, de, bod, bod rhywun yn... Wel, oedden ni yn teimlo bod y byd yn cau arna ni, doedden, wedyn bod o'n neud o'n haws i deimlo bo' chi mewn rhyw fyd cyfyng a'r waliau yn, yn cau amdana chi. Dwi'n gwybod os di hynna'n ateb cwestiwn. Di. Yndi tad, yndi, diolch yn fawr. Diolch am hynna. Um, o, gen i un cwestiwn bach arall os ga i fod mor hy a gofyn lly. Um, un, un agwedd ddiddorol iawn dwi'n gweld ar y, ar y nofel di, da chi'n ymdrin â Christnogaeth gryn dipyn a gwahanol fatha o Gristnogaeth, fel oedden ni sôn am, oeddech chi'n sôn gynnar um, bod Dorcas a Methodist yn gorfod mynychu um, eglwys felly. Um, sut oeddech chi'n gweld rôl Cristnogaeth fel cysyniad, fel thema mewn perthynas â chaethiwed a caethiwed o wahanol fathau felly? Unwaith eto datblygu ddaru hyn hefyd, mae'n ma codi o rywbeth syml iawn bod Dorcas yn darllen uh, a, a mae'n sgwennu a yn yr ysgol Sul y byddai wedi dysgu hyn. Wedyn mae, mae Cadi chneithar i methu dallt a wedyn mae'n ddiddorol, dydy'r ddwy ddim yn nabod ei gilydd yn dda iawn, ond maen nhw'n gwybod bod yna rwyg wedi bod yn y teulu. Wedyn mater o plot oedd trio cael Dorcas fel Methodist i mewn i'r castell. Wedyn am bod gen i hi gneithar sy'n eglwyswraig, um, dyna sut mae hi'n cael mynd i, i weithio oherwydd y cysylltiadau efo, efo'r gneithar yma. Ond mae'r ma ddwy yn gymeriadau cwbl wahanol a mae problem Cadi ydy mae'n mae hi'n derbyn y drefn, dydy ddim yn holi, dydy ddim yn rebelio, mae jyst yn deud pam ti'n mynd pethau'n haws i ti dy hun a jyst rhaid y ben i lawr a gwneud y job. A, a mae Dorcas yn deud, wel, mae'n dechrau ymchwilio, mae'n deud dyna'i magwraeth hi mewn seiat a trafod y bregath, a mae, mae Cadi'n deud, ond mae rhaid na dyna beth yw'r peth drwg da chi'n neud, dyda ni ddim yn cwestiynu. Felly mae, mae crefydd nhw wedi effeithio ar eu byd olwg nhw. Um, a wedyn mae'r holl gwestiwn yn codi yn, yn Jamaica wedyn, mynd ar ôl rôl Cristnogaeth. Um, o'n i'n darllen bod yr Catholigion yn credu bod hi'n bwysig um, bedyddio y caeth weision um, i achub eu eneidiau nhw, ond bod Protestianiaid ddim yn tueddu i wneud hynny. Um, a mynd i'r ffaith wylodol bod nhw ddim yn credu bod nhw'n bobl go iawn lly ac efo eneidiau. Um, ond wedyn o gynnach chi rôl y cenhadon, pen dwi'n disgrifio yr, um, pe maen nhw'n rebelio reit ar y diwedd, dwi wedi cymryd hwnna o uh, ddigwyddiad gwirioneddol, ond cenhadwr nath gychwyn yr... Uh, be maen nhw eisiau gwneud ydy gwneud streic yn hytrach na uh, ymosod neu ar yr um, blanhigfa. Maen nhw eisiau'r syniad bod nhw jyst yn rhaid i arfau lawr ac yn peidio gweithio nes y cawn nhw dal, sy'n beth aruthrol ac yna miloedd yn barod i wneud hynna as bethau o chwith. Ond o'n i'n teimlo mae honna'n nofel arall, um, felly nes i gadw fo yn syml yn yr ystyr mae brwydr Ebony di rhwng ei chrefydd hi a rhwng y Gristnogaeth sy'n cael ei gorfodi arni ac yn y mywyd um, Dorcas, uh, mae gen i chrefydd hi a'r eglwys, um, y grefydd eglwysig sy'n cael ei gorfodi arni, ond mi fydda hi di gwneud nofel ddifyr i fynd ar ôl rôl y cenhadon. Achos unwaith oedd, oedd y cenhadon yn pregethu, mae, mae Duw yn derbyn pawb a bob bod bob dyn a dynes yn gydradd, yna oedd effaith yna ar y ceithion yn aruthrol, a wedyn oeddech chi jyst yn gweld yr oblygiadau yma yn, yn codi. Um, ond o'n i'n teimlo, wel, mae rhaid i'r nofel orffen yn pen draw, fedra i mynd ar ôl popeth. Uh. Ac un pwynt os o'n i'n licio i ddeud, uh, Cian yn gofyn pa adnoddau o na. Um, o na dipyn go lew, wel, o'n i'n darllen nofela am gaethwasiaeth ac um, o na um, un dyddiad, um, o na un dyddiadur, Thomas Thistlewood, ac nath hwnna godi gwallt ym mhen i, oedd o wedi cofnodi pethau erchyll oedd o'n neud i'r caethweision. Felly o'n i, fel o'n i'n deud, o'n i'n teimlo fel bod rhaid cynnwys hynna. Ond um, O'n i'n cael trafferth i gael gafael ar, fel o'n i'n sôn am y morynion a bywyd bobl gyffredin, o'n i'n cael trafferth ofnadwy i gael manylion o ddydd i ddydd Ebony, sut fath o gymdeithas oedd hi'n byw arno fo, achos does 'na'm lot 'di 'di sgwennu am hynna. Erbyn mis Medi, a marwolaeth George Floyd a Black Lives Matter, oedd yr deunydd 'ma yn llifo, ac erbyn Tachwedd, oedd hi rhy hwyr erbyn hynna, ond erbyn Tachwedd o'n i ar FutureLearn yn gallu dilyn yr union gwrs o'n i isio, sef effaith caethwasiaeth ar bywydau pobl yn Jamaica. Ond um, ia, mae'r gwahaniaeth sydd wedi bod o'r adeg o'n i'n trio cael deunydd ar ddechrau i sut oedd deunydd ar y diwedd yn drawiadol iawn. Dwi'n mynd i aros efo, efo Gareth, ella dweud y gwir, achos bod ni'n siarad am, am dipyn am grefydd y fanna rwan, a dwi'n gwybod na dyna di dy faes, lot o dy faes ymchwil di 'di bod o gwmpas themâu crefydd a chaethwasiaeth. Da ni wedi siarad eisoes am bod o'n, mae o'n thema cry yn y nofel a'r gwahaniaethau rhwng Dorcas a'i chyfnither a sut mae hynny'n lliwio barn y ddwy. Meddwl o'n i, Gareth, pa, pa rôl oedd crefydd yn chwarae yn yr agweddau tuag at fasnach gaethwasiaeth, ella efo ogwydd Gymreig yn, yn benodol, 'lly? Ia, yeah, wel, sgwsio chwi, mi oedd hi'n amrywio, ddeud y gwir, yn y cyfnod cynnar, ddudwn ni'r ail ganrif ar bymtheg ballu, mi oedd 'na gefnogaeth i gaethwasiaeth, cefnogaeth go frwd ar seiliau Beiblaidd ymysg rhei. Oedd rhei pobl yn troi at destunau fel Melltith Cham yn llyfr Genesis, y felltith honedig 'ma yn gwneud un hil yn, yn gaeth i'w, i'w brodyr, ac mewn difri, mi oedd hynna'n cael ei atgyfnerthu gan wahanol adrannau o'r Beibl, er enghraifft, llythyr Paul at Philemon, a be sgennych chi fanna ydy Paul, yr apostol, yn dychwelyd caethwas o di ffoi oddi wrth ei feistr, de. Ond yn ddiddorol ddigon, mi oedd 'na ochr arall hefyd. Mi oedd 'na wrth wrthwynebwyr i gaethwasiaeth yn defnyddio'r Beibl ac yn trafod crefydd mewn perthynas â chaethwasiaeth. Un o'r rhei cynhara o ran y Cymry oedd William Williams Pantycelyn. Mi oedd Pantycelyn yn cyfieithu be maen nhw'n galw'n slave narratives, sef testunau hanesyddol, y personol felly, y caethion ac ati. Ac mi oedd gennych chi bobl fel Pantycelyn a Morgan John Rhys a Iolo Morgannwg ac ati i gyd yn ystyried, fel doedd Angharad yn gynharach, yr elfen o gydraddoldeb, bod pawb yn wedi cael eu creu ar lun a delw Duw i fod, felly bod pawb i fod ar yr un lefel, a doedd y syniad o gaethwasiaeth ddim yn, ddim yn cyd-fynd efo hynna rywsut, y syniad bod un yn berchen ar llall felly, ac doedd hynna ddim yn cyd-fynd efo'r syniadaeth Gristnogol am gydraddoldeb a a'r rheol aur ac ati wrth gwrs gwneud eraill fel, fel dymunwch chi eraill wneud i chi. Wel, os rhywun ddim yn dymuno bod yn gaeth, felly ddyla bod rhywun ddim yn caethiwo rhywun arall felly te. Wedyn oedd, oedd, oedd yr elfen yna'n difyr ac, ac jyst oedd hi'n cael ei mynegi drwodd a thro, ond eto erbyn tua'r ddeunawfed ganrif mi oedd y farn gyhoeddus Gymreig yn tueddu i fod yn wrthwynebus i gaethwasiaeth. Mi oedd 'na rei yn cefnogi, yn defnyddio'r Beibl yn hynny o beth, ond llais y mwyafrif mi oeddan nhw yn gwrthwynebu, a bosib iawn fod a wnelo hynny rywbeth â'r ffaith fod trwch go niferus o'r boblogaeth Gymreig yng Nghymru ac yn, yn, yr, yn yr Unol Daleithiau yn anghydffurfwyr de, a bod yr elfen o anghydffurfio, peidio chyd-fynd hefo y trywydda, wch chi, y normau cymdeithasol, bod hynny'n sbarduno nhw i, i ymateb, ac wrth gwrs erbyn yr dechrau'r bedwaredd ganrif ar bymtheg, mi oedd 'na dro ar y fyd hefo y farn, wch chi, barn Llywodraeth Prydain, a mi, mi wnaed yr gaeth fasnach yn anghyfreithlon yn 18 yn, yn ddechrau'r 1800 felly, a wedyn wrth gwrs 1833 gwneud caethwasiaeth ei hun yn anghyfreithlon. Ond um, ia, dwi'n meddwl bod yr elfen anghydffurfiol yna wedi sbarduno'r elfen radicalaidd 'ma ymysg y Cymry a gwneud siŵr bod nhw'n genedl o, o rebels mewn ffordd, 'lly, er bod gennych chi rei Cymry yn cydymffurfio. Um, un, un o Gymru enwoca, mae'n debyg, oedd yn berchen ar geithion oedd Goronwy Iwan, rhywun da ni yn, yn ei fawrygu, ond eto mi oedd o'n berchen ar geithion, a mae hwnna'n ma hwnna'n ma hwnna'n destun diddorol a testun dwi'm bo, sydd yn, dwi'm gwybod, gwneud, gwneud yr holl beth yn anghyffyrddus braidd a wel, mi, mi wnes i fynd i ysgol Goronwy Iwan digwydd bod a cael yn magu i, wch chi, i ddathlu y bardd anhygol yma o, o fro Goronwy, o Chrabunllach a ballu. Gwych, a toedd hi ddim tan coleg ges i wybod oedd Goronwy Iwan, pan oedd o'n marw, oedd 'na bedwar caethwas yn ei wyllys. Ac argen o hynna'n o hynna'n jario rywsut. Oedd o'n doedd o'm yn cyd-fynd rywsut, ond yym dwi'n paldaruo braidd, ond yym yn yn fras felly mi oedd crefydd yn yn tanio yr agwedd o blaid caethwasiaeth, ond yn sicr hefyd yn erbyn, yym yn enwedig yn yr wrth i'r canrifoedd fynd heibio 'lly. Ia. O, difyr ynde, ma' 'na 'sa ni'n gallu cael noson cyfa jyst ar y, ar y pwnc yna, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod, um, wbath dwi'n meddwl amdano fo lot ers dechrau gweithio yn Gastell Penrhyn, oedd faint oedd bobl yn wybod chi, achos o'n i wedi meddwl efo, efo staff y castell, i, um, achos be, a ddifyr y themâu sgyn Angharad o ran yr, y gwehyddu yn Sir Feirionnydd, A mae 'na olygfa yn y nofel yym lle mae 'na ddyn yn areithio i dynnu sylw at sefyllfa yym caethweision a mae 'na rei o'r gynulleidfa yn gwrando, ond mae 'na rei eraill yn gwawdio ac yn gwylltio hefyd. Wedyn, dwi'm yn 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 fwy cyffredinol rŵan 'lly, be be dan ni'n wybod am agweddau yym Cymru yn yn y cyfnod yna 'lly? Wel, a deud y gwir, mae angen mwy o ymchwil i, i hynna, ddeud gwir. Um, eto, doedd, fel, fel, fel pobl da ni heddiw yma, da ni'n dibynnu ar wch chi, cyfryngau newyddion i gyflwyno ffeithiau, ond dim ond hyn a hyn o ffeithiau oedd yn cael ei, i, i didoli felly de. Um, ac felly oedd yna rei pobl yn fwy gwybodus na'i gilydd ynglyn â mater caethwasiaeth felly. Ond ffaith fach arall um, sydd yn ddiddorol um, a mae Angharad yn, yn cyfleu hyn, dwi'n dwi meddwl yn arbennig o dda, mae'r elfen hiliol yn, mi oedd o'n nodweddu um, llawer o Gymry yn yr oes oherwydd oedd o'n diarfer iddyn nhw. Cymro Cymraeg gwyn oedd Iesu Grist, ynde? Oedd dyna oedd o'n diarfer efo, efo um, chi, uh, uh, er, um, mynychu gwasanaethau ac ati. Felly oedd yr elfen hiliol yna yn broblematig a hwnna mewn ffordd um, o ran hynny o ymchwil sydd wedi cael ei wneud oedd un o'r agweddau oedd yn gwneud ti'n anodd, ella oedd 'na rei pobl yn anghytuno efo caethwasiaeth fel syniad, ond oedd yr elfen dydy pobl ddu ddim o'r un statws ella a phobl wyn felly. A dyna sy'n ddifyr, da ni'n gweld efo rywun fel Iolo Morgannwg, Morgan John Rhys, yr radicaliaid yma yn deud dio'm otsh pa liw croen sydd gan rywun, ddyla bo rywun ddim yn gaeth felly de. Ac yym dwi'n meddwl hefyd eto'r olygfa yna ma' Angharad 'di sgwennu'n wych, yr ffaith bod 'na bregethwr yng nghanol torf o bobl yn yn areithio i drio ennyn ymateb a gweld rhei rhei o'r Cymry'n deud o be' ma' hwn yn malu awyr math o beth a o rywun jyst yn sŵn heb sylwedd math o beth ond mewn difri mi oedd 'na sylwedd go ddifri i'r hyn oedd o'n ddeud ynde. Felly eto ma' 'na ma' 'na ma' 'na le i wneud mwy o ymchwil ac yym dyna mewn ffordd sydd yn gyffrous am yym gael nofel fel yym Y Castell Siwgwr. Mae hyn os wrbath wedi tanio rhyw awydd newydd i bo- gan bobl i wybod fwy de, ac felly yym y gobaith ydy eith pobl ati i wneud fwy o ymchwil felly. Felly diolch o galon i chi eto am yr um, am hynny. Ie, ie, felly mwy o waith i wneud felly. Um, mo, hwn, wel, mae'n gwestiwn i, i, i bawb rwsyd, ond ella fwy penodol i, i Angharad ac i Gareth. Lly. Um, da ni, da ni wedi siarad chdi bach yn barod do am, am sut mae um, llenyddiaeth yn gallu uh, lliwio, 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 siapio barn. Meddwl os oes enghreifftiau hanesyddol ella o, o hynny'n digwydd um, a, a, a bod rhyw waith creadigol wedi bod yn drobwynt ella? Cerdd nath beri trwy'r nofel o'n i yn y cyfun cyngor o faint o Dorcas yn wybod o faint oedd y gweithwyr yn Nolgellau yn gwybod. Nid y gwestiwn arall ydy beth sa'n nhw'n gallu neud, achos dyna 'di bywoliaeth nhw. Ond o'n i'n cael hyn yn problematig, ond cerdd yn ddigon diddorol, cerdd nath neu baled dros yr argraff i fi, uh, dwi'n dwi dyfynnu ar y diwedd Samuel Roberts Llanbryn-mair, uh, 1832 neu beth, ac o'n i'n meddwl, wel, os di honna'n faled, mi fydda hi wedi cyrraedd pobl gyffredin, a mae o'n disgrifio'n graffig, a dyna pam ddewis, ddewisis i'r enw Iamba fel enw go iawn Ebony. Um, Cwyngan, Iamba ac Eisferch. Ac o'n i'n meddwl, wel, os oedd honna'n cael ei chanu ag oedd, mi oedd pobl yn, yn gwybod yn iawn be oedd amoda, be oedd y bobl ddian yn mynd drwyddo fo de. Felly, oedd, oedd hynna'n codi cwestiwn wedyn, gymaint o ddylanwad mae cerdd neu faled yn gallu gael ar bobl a i fynd yn ôl i'r cwestiwn cychwynnol, faint o effaith mae llenyddiaeth yn gael arna ni trwy fy ieuenctid i, caneuon poblogaidd nath ffurfio fy agweddau i um, mewn gymaint o feysydd, a dwi'n meddwl bod ni'n tanbrisio hein weithiau. Os da chi eisiau cael neges allan, yna rhowch chi ar gan, ac um, bod hwnna'n yn lledu'r neges ac yn ffordd effeithiol iawn dal i bod, de, o, o dylanwadu ar bobl. Ie, dwi'n meddwl bod y faled yna hefyd yn, yn, yn ar, an, arbennig o dda, a mae'n wych bod, bod hi'n cael ei, ei chynnwys ar ddiwedd y nofel. A mi oedd y fersiwn Saesneg ohoni hefyd yn boblogaidd iawn iawn yn doedd. Um, gath ei sgwennu gan Eagle, Eaglesfield Smith a Hannah More felly. Um, o ran testunau Cymreig eraill, mi oedd na rei testunau fel Cân y Nigro Bach yn eto yn gân felly oedd yn cael ei, i, i, i chanu'n aml felly. Ac um, pan mae rhywun yn meddwl am gyfnod diweddarach, yn fwy diweddar na'r nofel, um, y gwaith mawr ydy Uncle Tom's Cabin felly de, a'r cyfieithiadau, wel mi fuodd yna um, sawl, mi fuodd yna rhyw bedwar neu bump trosiad Cymraeg o'r nofel yna o fewn rhyw, rhyw dair, pedair blynedd ers ei chyhoeddi hi 'lly. Felly mae hwnna'n dangos eto grym llenyddiaeth mewn difri yn, yn effeithio ar, ar farn pobl ac yn siapio barn pobl de. Oedd ti eisiau dod i fewn, Lowri? O'n i jyst yn mynd i ychwanegu, dwi'n meddwl bod ymatebion um, creadigol yn gyffredinol yn aml yn gallu bod yn dipyn fwy pwerus na jyst ffeithiau sych. Um, Angharad, um, ti wedi sôn am sut nath arddangosfa Manon Steffan Ross yn Castell Penrhyn gychwyn fel sbardun i'r gwaith yma, a fi si'n gweld yr arddangosfa yna hefyd, a dwi'n meddwl yn aml mae darn o gelf neu darn o farddoniaeth neu unrhyw fath o ymateb creadigol yn cyffwrdd pobl achos mae pobl yn gallu uniaethu fwy efo fo. Um, a dwi'n meddwl, to, fel sefydliadau treftadaeth, fel amgueddfeydd ac yn y blaen, mae um, cymryd yr approach creadigol yna a cynnwys mwy o leisiau i gael bod yn greadigol ac ymateb yn greadigol yn y ffordd sydd yn teimlo'n iawn iddyn nhw yn ffordd arall o gynnwys mwy o bobl yn y sgwrs a rhannu yr um, hanesion sydd yn aml yn hanesion anodd iawn uh, efo mwy o bobl a cyrraedd mwy o bobl ar y lefel emosiynol hefyd. Ia, bendant. Um, sti, um, o'n, o'n i'n mynd i holi chdi am rôl sefydliadau treftadaeth yn y gwaith yna, lle dwi'n i'n eisiau sôn dipyn bach am, am hynny. Ie, yeah, um, dwi'n meddwl pan da ni'n meddwl am drefedigaethu a'r hanes yna, mae'n bwysig bod ni'n cydnabod bod amgueddfeydd ddim yn ofodau niwtral a dydy casgliadau ddim yn niwtral. Um, mae Angharad yn sôn yn y nofel am y gwynddyn yn rhannu ei amser a rhannu'r map. A'r syniad 'ma bod rhywun yn casglu'r eiddo, wel mae'r agwedd imperialaidd yna o fod isio casglu pethau achos bod nhw eisiau bod yn biar y pethau yma yn ran o gymaint o gasgliadau amgueddfeydd, a mae hynna'n wir am casgliad ni yn Amgueddfa Cymru ynghyd â cymaint o amgueddfeydd eraill. Dwi'n meddwl na beth sy'n bwysig rŵan ydy bod ni fel sefydliadau treftadaeth yn cydnabod hynny, ond hefyd yn cynnwys cymunedau, cynnwys lleisiau gymaint o bobl â phosib yn y broses o ddatgymalu hyn ac edrach ar ailddehongli. Mae yna dipyn o brosiectau ailddehongli creadigol yn digwydd yn Amgueddfa Cymru ynghyd â rhai o'n casgliadau mwy controversial ni lle, a mae o'n waith pwysig, a mae o'n bwysig bod yr llais a'r penderfyniadau yna ddim wastad yn dod o'r canol, ond bod ni'n cynnwys gymaint o leisiau phosib yn y broses. Bendant, dwi'n meddwl, mae ma, ma dŵad ar lleisiau 'na i fewn yn rhywbeth ofnadwy o bwysig. Ia, so, ia, so fe ddifyr sgwrsio mwy efo chdi am sut ydych chi'n bwriadu gwneud hynna, achos yn sicr mae hynna'n rhywbeth da ni eisiau gwneud mwy ohono fo yn Castell Penrhyn, bod ni'n mynd allan tu hwnt i waliau'r castell yn dod â lleisiau gwahanol gymunedau yn ôl i fewn hefyd 'lly. Achos mae gynnon ni'r yr etifeddiaeth 'ma, mae gynnon ni'r y casgliad yma, mae gynnon ni'r, yn achos ni, yr adeilad 'ma sydd tibod, efo'r cysylltiadau, efo yr hanes erchyll 'ma, a dwi'n meddwl yr unig beth allan ni wneud efo fo ydy gwahodd pobl i ddod i fewn a siarad amdano fo yn mewn ffordd sy'n berthnasol iddyn nhw ac i'w cymuned nhw ynde. A ia, mae hynna, dwi'n meddwl bod sgyrsiau fel hyn yn fan cychwyn, ond mae 'na ma' 'na lot fawr i wneud dwi'n meddwl yn does. Wedyn ia, fydd hi'n ddifyr i ni fel sefydliadau gydweithio dros y blynyddoedd nesaf hefyd i wneud hynny 'lly. Lle oedden ni am fynd? O ie, sôn am greadigrwydd i ddehongli hanes, o'n i'n gweld ti'n nodio pan oedden ni'n siarad am ganeuon a pethau. O'na, so, os bethau, enghreifftiau ella o ddefnyddio celf neu gerddoriaeth neu rhywbeth da chi wedi bod yn neud yn yr amgueddfa 'lly? Dwi'n meddwl un o'r pethau sydd wedi nghyffwrdd i fwyaf yn y blynyddoedd dwytha da ni wedi gwneud, a di hwn ddim yn brosiect yn benodol am drefedigaethu, ond mae o'n brosiect dwi'n meddwl lle oedden ni yn gadael i bobl ifanc berchnogi hanes, a prosiect nathon ni wneud ar y cyd efo Fran Wen rhyw 2 flynedd yn ôl oedd o, a be ddigwyddodd oedd bod Fran Wen a'i cwmni ifanc wedi dod i mewn a perchnogi y gofod am wythnos yn yr haf. Fel rhan o'r broses yna mi gafodd y bobl ifanc ddysgu mwy am hanes y diwydiant llechi sydd yn rhan o hanes teuluol, gymaint ohonon ni yn yr ardal yma, ond wedyn cael rhwydd hynt i ymateb yn greadigol yn ba bynnag ffordd oedden nhw yn teimlo oedden nhw isio. Ac mi oedd jyst gweld defnydd creadigol o ofodau fel yn ffowndri ni sydd yn ofod anferth, oedd hwnna'n rhywbeth reit emosiynol. A dwi'n meddwl hefyd am pan oedden ni'n nodi Cofio'r Cau, sef 50 mlynedd ers i Chwarel Dinorwig gau, eto yn ha 2019, a mi gafon ni gyngerdd mawr cymunedol yn y ffowndri, ac eto mi oedd hwnna'n benthyg cadeiriau o ysgol, gwasgu 200 o bobl i mewn i'r gofod mawr oer yma, ond drwy ganu a drwy yr ffeibra diwylliannol 'na ella sy'n gymaint o ran a'n hanes ni, a dyddiadau a rhestro enwau bobl sydd wedi gweithio mewn llefydd a ballu, mae hwnna'n cyffwrdd pobl mewn ffordd arbennig hefyd. Ond dwi'n meddwl mae amgueddfeydd a sefydliadau treftadaeth ar eu mwyaf byw pan mae yna bobl yn nhw. Achos nid y gofodau a nid y gwrthrychau ydy yr casgliadau a'r pethau pwysig go iawn, ond perthynas pobl efo nhw. A mae rhaid fi ddeud, dwi wir yn edrych ymlaen i ni gael agor y sefydliadau yma eto a croesawu pobl yn ôl. Fydd hi'n braf iawn peidio teimlo bod y llefydd yn wag a jyst yn hel llwch bron tra da ni'n disgwyl i bobl ddod yn ôl ato ni. Oh, amen. Sôn am hynny, ges i un o'r sesiynau gwych ges i efo'r llysgenhadon ifanc, be fuon ni'n drafod oedd sut, tra da ni wedi cael yn gorfodi i gau wrth gwrs dros y flwyddyn dwytha, sut mae o bobl ifanc yn benodol 'lly, yn Wel, holi os oedden nhw wedi ymgysylltu efo unrhyw blatfforms ar y we. Chi, mi allwch chi fynd rownd y British Museum ar Google Maps, er enghraifft, petai chi isio. Chi, a wedyn oedd gyda fi ddiddordeb holi y criw ifanc os oedden nhw wedi gwneud rhywbeth felly. Ond hefyd, sut mae, sut ydych chi'n dod o hyd i wybodaeth, ynde, Cian, dwi'n meddwl ti eisiau sôn chdi bach am hynny. Ie, dros y blynyddoedd dwytha, a enwedig blwyddyn yma, mae y we wedi dod yn adnodd pwysig iawn i bobl sy'n gweithio adra ac i ddisgyblion ysgol ac yn y blaen. Mae'r we yn ffordd hawdd iddyn nhw ffeindio gwybodaeth yn rhwydd ac yn sydyn, nhw'n teipio fewn a bod chdi'n cael yr ateb yn syth. Ella bod yr amgueddfeydd wedi cau, ond mae'n bosib i chi ymweld â gwefannau nhw ac mynychu digwyddiad rhithiol. Ac hefyd mae sefydliadau fel Llyfrgell Genedlaethol ac grwpiau cymunedol fel ni heno wedi bod yn cynnal darlithoedd ac ati yn rhithiol. Hefyd mae lot o bobl heddiw yn troi at cyfryngau cymdeithasol ac er enghraifft Facebook a Twitter a podcasts a ballu. Wedyn mae yna lot o wahanol ffyrdd i chi ffeindio eich gwybodaeth. Ia, wedyn dyna di'r ffordd, prif ffordd mae'r rhan fwyaf yn ffeindio eu gwybodaeth 'lly. Ie, diolch i ti, Cian. Mae 'na lot o sôn 'di bod t'od, am y cwricwlwm newydd i ysgolion a pethau hefyd, yn does? A ni jyst yn meddwl, os dim, ma' nofel Y Castell Siwgr wedi anelu at bobl ifanc. Tybed sut wyt ti'n gweld, t'od, pa mor bwysig ydy bod trafod yr themâu sy'n codi yn y nofel yma, siarad am threfedigaethu yn y cyd-destun Cymreig, t'od, pa mor bwysig ydy bod hynna yn cael ei gynnwys yn y cwricwlwm newydd, rhywbeth da ni'n drafod yn ysgolion ni? Ie, mae'r hanes yn ofnadwy o bwysig, ond mae'n hanes anodd hefyd i ddysgu. Ond mae'n rhaid i ni ddysgu bobl ifanc a disgyblion yr hanes fel bod ni'n dysgu o'r gorffennol. Mae dysgu am y gorffennol yn hollol bwysig, achos mae'n helpu daclo beth fatha hiliaeth ac ie, a wedyn dwi'm yn meddwl bod ni'n cael digon o hanes am gaethwasiaeth yng Nghymru ac y cysylltiad rhwng Cymru a llefydd fatha Jamaica a llefydd caethwasiaeth. Ond hefyd dwi'n teimlo fatha ddyle'r ysgolion edrych mwy ar ddathlu gyfraniad y bobl o gefndiroedd ethnig i'r gymuned ac ddim jyst edrych ar yr hanes o'r ochr anodd a'r ochr ofnadwy ohono fo, cydnabod y ffordd hapus, y ffordd maen nhw wedi dod drost mewn ffordd o beth sydd wedi digwydd i cyndeidiau a ballu, sut maen nhw wedi dod i fyw efo'r dyn gwyn mewn ffordd, fatha dod i arfer efo'r ffyrdd gwahanol a oedden nhw, oedd eu cyndeidiau nhw'n gorfod cymryd. Ti'n codi lot o bwyntiau pwysig iawn a diddorol iawn o fanna, Cian. Dwi'm bo os oes 'na rywun arall ar y panel isio dod i fewn ar hwnna. O'n i'n dechrau bod fi erioed wedi cael gwers ar hiliaeth. Rioed. Yn ysgol gynradd ac ysgol uwchradd. Yr unig achlysur dwi'n gofio oedd Ysgol Sul, gwneud cyflwyniad ar Martin Luther King. Ond am bod ni'n neud o'n theatrig, er na criw bach ohonan ni, dwi'n meddwl bod drama'n ffordd effeithiol o ddysgu'r wers. Ac wrth gwrs, ar ôl George Floyd, un o'r digwyddiadau mwyaf brawychus yn ym mhentra fi oedd rhywun yn peintio swastika ar dŷ, yr unig deulu du oedd yna. Ac o'n i'n teimlo, wel, gynna ni ffordd bell, bell i fynd, de. Os da chi'n licio teimlo, wel, ia, problem rhywun arall, dio, ond nath hwnna ddod jyst ar broblem reit ar yn stepan drws ni. Ac dwi'n gobeithio bydd na rwan ymwybyddiaeth a bod o'n cael ei ddysgu fel rhan naturiol o'r cwricwlwm o'r oedran cynhara un. Dwi'n teimlo weithiau fod bobl ifanc yn gweld pethau'n gliriach na ni. De. Ia, bendant. Oes rhywun arall isio gwneud sylw ar, ar hynna cyn, um, cyn i fi sôn am yr arddangosfa yn Castell Penrhyn? O, mae'n da ni, da ni, mae'n mae arwain reit, reit daclus efo beth da ni wedi bod yn siarad amdano fo, dwi'n meddwl. Um, na i drio rhannu sgrin. Mae'n rhaid i fod yn glyfar rwan. Um, be dwi eisiau dod? Hwn di o dde. Dach chi'n gallu gweld hwnna? Nath rhywun rib codi baw? Ia, champion. Um, iawn, na'n cael gwared hwnna. Iawn, wel, um, yn anffodus, does am llawer o neb wedi cael cyfle i, i weld yr arddangos yma eto, i fod i agor, wel, adeg yma llynedd, lly, um, ond wrth gwrs am resymau amlwg. Um, mi, fuon ni'n, mi fuodd y castell yn gorau am rywfaint yn yr hydref, ond ddim am gyfnod hir iawn. Um, felly, be oedd, fel, fel da ni wedi bod yn drafod heno, oedd blynyddoedd o weithio efo artistiaid um, sylweddoli na dehongli mewn ffordd greadigol um, oedd fwyaf effeithiol. Um, felly mi fuodd um, yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol yn cydweithio efo disgyblion o Ysgol Ein Harglwyddes ym Mangor um, a haneswyr um, Dr Marian Gwyn a Dr Corinne Fowler, um, ynghyd â'r beirdd Martin Dawes uh, o Bethesda ac Aneurin Caradog. Um, a canlyniad hynny oedd Beth yn y Byd, um, sef golwg greadigol ar gasgliad Castell Penrhyn a'r diwylliant trefedigaethol. Um, a be nath y plant oedd dewis naw crair um, o, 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 o gasgliad y castell. Um, ac edrych arnyn nhw ac mynd yn ôl i be oedden ni jyst yn sôn amdano fo rwan, um, wedys di Angharad bod plant yn aml iawn yn gweld pethau lot cliriach um, na oedolion, ac yn sicr oedd hynny'n wir yn, yn yr achos yma. Chi plant ysgol gynradd ydy'r rhain, a mi oedd rhai o'i syniadau nhw, um, just, chyfo, oeddech chi jyst methu, methu credu bod nhw wedi, um, bod nhw wedi gallu meddwl ffasiwn beth. Lly. Um, wedyn, am pigion sydd yn fan hyn, um, ond dyma rei o'r eitemau oedden nhw wedi ddewis. A dwn i'n faint o'n chi sydd yn gyfarwydd efo'r llyfrgell um, yng Nghastell Penrhyn, ond bron na 'sa chi'm yn gwybod na llyfrgell ydi o, mae o fatha, mae'r ma, ma, ma llyfrau i gyd tu ôl i ryw faria um, aur rwsut 'lly, ond os ydych chi'n mynd i dyrchu, un peth fysa chi'n ffeindio ydy'r llyfr yma, um, sef Norris on the Slave Trade um, ydy enw fo, A Short Account of the African Slave Trade, um, gyn ddyn o'r enw Robert Norris, a mi oedd o'n fasnachwr caethweision, um, a mi nath o sgrifennu'r llyfr yma fel i hanes o o'r fasnach, ond wrth gwrs oedd o'n bleidiol iawn um, i'r fasnach lly, um, gan bod o'n elwa o hynny. Um, ac un o'r pethau sydd dyfyniad o'r llyfr ydy hwn, um, roedd y fordaith o Affrica i India'r Gorllewin yn un o'r cyfnodau hapusaf eu bywydau. Mae jyst yn ia, be allwch chi ddeud, de, mae'n anhygoel, dydy. Um, ond beth sy'n arbennig o ddifyr yn cyd-destun Castell Penrhyn am y llyfr yma ydy bod na, um, uh, mae ma, ma na gyflwyniad personol llawysgrif yn tu blaen y llyfr, um, By Desire of the Author. Um, a i, i Richard Pennant fysa, fysa hwnnw, lle wedyn mi allwn ni gymryd bod hwn yn, yn, yn anreg personol um, cyn un ymgyrchydd yn erbyn dileu caethwasiaeth i un arall. Um, wedyn oedd hwn yn un o'r eitemau oedd, oedd y plant yn tynnu sylw ato fo, lle, a be, be wnaethon nhw efo hwn oedd um, creu fatha, um, fatha blackout poetry. So oedden nhw wedi um, cymryd tuda, copia yn amlwg um, o'r, or llyfr a wedyn jyst i duo ambell i air ac oedd o'n effeithiol iawn 'lly. Um, wedyn hwnnw, hwnnw, hwnna di'r eitem gyntaf fysa chi'n dod ar ei draws. A beth sydd yn braf am yr arddangosfa yma, um, chi, oedd arddangosfa Manon Steffan Ross mewn, mewn rhan o'r castell, ac i raddau ddech chi'n gallu dewis mynd yno neu peidio mynd yno, ond mae hwn ar brif lwybr yr ymwelwyr a um, mi, mi o jyst hwn fydd y, y profiad mewn ffordd 'lly. Wedyn eitem arall ydy'r yr, y teapot yma. A ma' raid fi ddweud o'n i'm yn gwybod be oedd hynny cyn i fi ddysgu amdano fo 'lly. Ond y rheswm gath hwn ei ddewis oedd achos bod o yn gynrychiolaeth mewn ffordd o fasnachu rhyngwladol. Chi, mae ma 'na, ma 'na de o wahanol rannau o'r byd yno fo. Ond hefyd oedd o'n rhywbeth symbol o gyfoeth hefyd, wrth gwrs, bod rhywun yn gallu fforddio cael. A be arall oedd yno fo hefyd, wrth gwrs, oedd siwgr ynde. Wedyn mae hwn, a wedyn mi gafodd, wna i ddarllen y gerdd, nath tri o'r plant, Adam, Leon ac Abi, ynghyd â Martin Dawes sgwennu i gyd-fynd efo'r teapot. Croeso i'r sgwrs, hanes yn cael ei ddweud a'i ddat-ddweud, gwragedd yn sgwrsio fesul llwy, a'r byd yn ei cwpan. Wedyn, hwn ydy'r eitem mwyaf trawiadol, a dwi'n deud hynny eto oherwydd yr ymateb gafodd o gin un o'r disgyblion oedd yn cymryd rhan. Cromen wydr, oedden nhw'n ffasiynol iawn yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg, adar o bob rhan o Affrica yn y gromen 'lly. Wedyn pan oeddech chi'n gofyn wrth blant sgwennu rhywbeth am eitem fel hyn, mi fysa rhywun yn disgwyl iddyn nhw sgwennu am yr adar, ella trio uniaethu efo'r adar. Ond be oedd yn rhyfeddol am y ferch nath sgwennu cerdd am hon oedd yn hytrach na hynny, mi nath hi uniaethu efo'r gromen a yr euogrwydd a'r teimladau o fod yr un sy'n caethiwo. Ia, a jyst y ffaith bod hi 'di meddwl, bod merch 10 oed wedi meddwl hynny yn, wel, mae mor symbolaidd yn dydi. Ydy o hwnna'n yn bwerus iawn. Ie, ei chwestiynau didwyll ac onest yn dangos gwir rym gweld rhywbeth o safbwynt plentyn, am hynna'n hollol wir yn dydi. Wedyn eitem arall, dwi'n eitha ffond o hwn, Osiris, a y gwrthrych hynna yn y castell, o be dwi wedi ddallt, a da ni'n credu, mae'n siŵr, mai cofrodd souvenir oedd hwn, 'lly, o un o gyfnodau George Sholto Douglas Pennant ar ei deithiau yn y Dwyrain Canol. A dwi'n meddwl fuon ni sôn yn gynharach yn dod, dwi'n meddwl Lowri ddudodd ynglyn â'r casglu 'ma, oedd hynny'n rhywbeth mowr doedd, casglu a bod hynny ch'mod, yn dangos eich statws chi mewn ffordd 'lly. Ac eto dwi am ddarllen y gerdd yn fama achos mae'n wych de. Roedd ganddo bres, roedd gen i hanes. Prynodd fy hanes a'i bres. Hwnna ynde. Wedyn dwi'n meddwl bod hwnna'n, mae'n deud eto, plant yn gallu dehongli rhywbeth mewn ffordd mor dreiddgar 'lly. Wedyn yr eitem ola o'n i'n mynd i ddangos i chi oedd hwn, bocs sydd yn edrych yn hollol ddi-nod a mae o'n wag, da ni'm yn gwybod be oedd yno fo, ond mae'r label yn deud Jamaica Documents. Felly mi allwn ni gymryd ella bod hwn wedi cadw papurau yn ymwneud efo'r planhigfeydd 'lly, papurau sydd wrth gwrs i gyd yn yr archifdy Prifysgol Bangor rŵan 'lly. Ond ma'r ffaith bod o'n edrych fatha dim byd, rhyw focs bach blêr, ac eto mae'r hanes sydd oedd ei gynnwys o wrth gwrs yn mor berthnasol i hanes Castell Penrhyn, o lle ddoth yr arian, ond hefyd lle ddoth yr arian i ddatblygu rhannau helaeth o Gogledd Cymru. Ac i fi mae hynna i gyd, ch'mo, mae hynna i, oedd hynna i gyd yn y bocs bach yma. Wedyn mae hwnnw'n cael ei arddangos hefyd fel rhan o'r arddangosfa 'lly. A trio tynnu sylw at, achos un o'r pethau, a nath o, oh, mae'r dyfyniad gynno fi fan hyn o nofel, o nofel Angharad, un o'r pethau ni'n disgrifiadau nes i wirioneddol fwynhau oedd gormodiaeth ar ben gormodiaeth. Dwi'n meddwl mae Dorcas yn dweud am pan mae'n cerdded i fewn i'r neuadd, dwi'n meddwl. A dyna ydi o ynde. Wedyn, yn aml iawn, mae pethau bach fel hyn yn gallu mynd ar goll. Wedyn, ia, dyna di pwrpas yr arddangosfa mewn gwirionedd, di tynnu sylw at rhai eitemau yn y casgliad, ar roi iawn sylw iddyn nhw, pethau sy'n deud rhywbeth am yr, am hanes y lle, felly. A ia, o'n i jyst eisiau darllen dyfyniad. Ia, jyst gorffen efo'r dyfyniad yma gin Leon, un o'r hogia gymryd rhan. Mae angen i ni edrych ar brydferthwch y gorffennol, ond hefyd adnabod ein camgymeriadau ac adeiladu dyfodol gwell. Pam gwneud yr un camgymeriadau eto? Ia, a mae hwnna eto'n crisialu, dydy, pwysigrwydd edrych a dehongli yr hanesion yma. Reit, na i stopio'r rhannu fan i fi gael dod yn ôl at pob arall. Stop share, dyna ni. Ia, a dyna ni, felly. Os, ia, sa rhywun isio holi rhywbeth am hynny neu fel arall, da ni'n mynd i edrych os oes gwestiynau di dod i fewn gyn yn cynulleidfa anweledig ni. Sut ydw i'n gwneud hynna, Gwenlli? Dwi'n sbio yn y chat dwi, ie. Dylai fod chdi'n gallu clicio ar yr Q&A fan'na ar y gwaelod. O, wela i. Aha, oce. O, mae yna dipyn, na ni drio, na ni drio mynd drwy be allwn ni. Mae'r un ar y top fan hyn. Fyswn i'n licio clywed sut daeth Angharad ati ymchwilio er mwyn darganfod llais caethferch yn Jamaica a chreu un oedd yn gywir a chredadwy. Oedd yna bryder am wneud cyfiawnder gyda'r hanes a'r llais yma sydd mor fflamychol ar hyn o bryd? Oedd hwnna yn bryder gwirioneddol yn ystyr pa hawl oedd gynna i fel person gwyn i fentro rhoi llais. Ond yn dilyn yr arddangosfa, dyma fi'n meddwl, wel, rhoi gynnig arni. A nes i benderfynu wneud o yn y person cynta, achos bod hwnna'n nes ata chi. Ac da ni mor aml yn meddwl, wel, am morynion neu caethweision fel mas, yn yr ystyr, o'n i'n gweld y gwahaniaeth, oedden ni'n edrych ar yr Arglwydd Penrhyn fel unigolyn, ond oedd y caethweision jyst mas o bobl. A wedyn nes i feddwl, na i jyst edrych ar un. A yr holl wybodaeth ma dwi'n gael am ffordd oedd y caethweision yn cael eu trin, yn lle meddwl amdano fo yn digwydd iddyn nhw, beth am, taswn i'n trio meddwl beth sydd yn digwydd i fi. A munud nes i hynna, ges i fyd olwg hollol wahanol. I ddechrau fyswn i'm yn gallu goddef fo, ond be o'n i'n synnu oedd y balchder. O'na boen gorfforol, ond yr un oedd y boen o'r sarhad na yn llawer iawn, iawn mwy poenus. A nath hynna reid sioc i fi. Wedyn dyna sut sgwennu isio. Ac o'n i'n sylweddoli, wel, dydy hi ddim fel Dorcas yn gallu sgwennu na darllen, ond mae rhyw lif ymwybod dach chi'n gael, de. A wedyn, ia, di trio rhoid o yn dychmygu be swn i'n gorfod mynd trwy brofiadau fel 'a. A falle na dyna be oedd yn neud o mor boenus. Achos yr un emosiynau sgynnon ni fel pobl, de, ac yr un pethau sy'n brifo. A wedyn dyna'r ffordd es i o'i chwmpas i p'un a oedd hwnna'n ffordd iawn neu beidio. Ond oedd edrych ar fywyd un yn gwneud synnwyr, mwy o synnwyr mewn ffordd nag oedd o i edrych ar lawer. A nes i sylweddoli yn syth pen oedd yr amodau erchyll 'ma yn yr llong, oedd yn cludo nhw o Affrica i Jamaica. Da ni'n cymryd, o no, pobl Affrica de, heb ystyried bod nhw o wahanol genhedlaeth a fyddan nhw ddim yn deall iaith ei gilydd. Fyswn ni'n cael yn rhoi ar long yn llawn o bobl Ewrop, wel, dach chi'n teimlo yn gwbl estron a fedrwch chi ddim cyfathrebu. Ac ia, o'ch chi'n dysgu pethau fel 'na. A dwi'm yn gwybod sut o'n i'n meddwl oedd caethweision yn cael eu cymryd ar y llong, ond oedd mynd ar hyd y broses a, a, a sylweddoli bod hyn yn cael eu cipio um, a bod na gyfnod hir o fod mewn math o garchar cyn, cyn y llong. A peth arall rwan, wrth i ni edrych ar yr hanes, da ni'n gwybod dilyn y rhesymeg mewn ffordd, a da ni'n gwybod o lle oedd y llong yn mynd a be oedd y bwriad, ond oedd y rhai oedd ar y llong, o gynnyn nhw ddim syniad o gwbl be oedd pen y daith. A'i hofn mawr nhw oedd y byddan nhw'n cael eu bwyta gan y dyn gwyn. Felly, fedrwch chi ddeall peth o'r erchylltra yn y ffaith bod mwy nifer ohonyn nhw'n dewis um, neidio dros yr ochr i'r môr yn hytrach na, na wynebu'r amodau am be oedd eu blaenau nhw. A wedyn, munud maen nhw'n cyrraedd Jamaica, mae'r hunllef yna o'ch blaen chi. A, a da ni yn, yn gwybod wan nad oedd gynnon nhw ddim bywyd hir iawn, ond iddyn nhw, oeddech chi jyst ddim yn, ddim yn dallt diben pam oedd y casineb 'ma, pam oedd yr amodau be oedd pen draw. Ac wrth gwrs, do'n am pen draw nag oedd yn, oedd e jyst yn ddioddefaint di-ddiwedd. Felly mae, mae trio roed eich hun yn sgidiau rhywun fel la yn... Um, ia, diolch yn broses bleserus, de. Diolch Angharad. Um, mae yna gwestiwn i Cian yn fama. Um, wyt ti wedi dysgu rhywbeth o'r newydd am hanes Castell Penrhyn drwy ddarllen y nofel, ac ydy o'n gwneud chdi eisiau dysgu mwy am y cyswllt trefedigaethol? Um, do, dwi wedi dysgu lot o wahanol um, elfennau amdan Castell Penrhyn o'r nofel. Um, ffordd bod um, be mae pobl yn feddwl amdan y castell yn hollol wahanol i pam wyt ti yna. Um, ac ie, fe fyswn i licio dod i wybod mwy amdan y castell, ond yr elfen um, caeth, caethwasiaeth ac y ffordd oedd pobl yn cael eu trin o fewn y castell i gymharu i pam oedden nhw tu allan i'r castell ac yn meddwl amdan y castell. Um, yeah, ac ie, yeah, dyna sy'n licio wybod. Diolch Cian, sori, o'n i ar mute. Um, diolch yn fawr. A mae yna gwestiwn arall i Angharad yn fan hyn. Um, be di'r peth mwyaf arwyddocaol a wnaethoch chi ddysgu wrth ymchwilio, neu be gafodd y fwyaf effaith arnoch chi wrth wneud yr ymchwil? Mi, mi oedd o'n sioc canfod gwir gyfoeth yr Arglwydd Penrhyn. O'n i, o'n i'n gwybod bod 'na ryw gysylltiad, ond fatha bod ni'n esgusodi yn hunan am bod o'n ar dir Cymru, hynny 'di, ma' jyst rhan bach o gynno fo, canfod bod o'n aelod seneddol dros Lerpwl, a Lerpwl oedd y prif um, borthladd oedd, oedd yn ymdrin â caethweision. A'r ffaith bod o wedi gwneud popeth oedd o'n gallu i, i atal rhyddhau caethweision. Hynny 'di, nath o ddim jyst o, 'na fo, dyna'r gêm ar ben. Nath o ymgyrchu yr un yn gletach na neb arall i, i, i stopio caethwasiaeth. A wedyn ar dop hynna, mynnu uh, iawndal. Ac o'n i'n meddwl, wel, mae yna ben draw ar awch. Oeddech chi'n gwybod bod y cyfoeth anhygoel mae gynno fo. Wedyn nid rhyw un blanhigfa, oedd gynno fo ugian gwaith be oedd gan bobl gyffredin. Um, oedd un ohonyn nhw'n arglwydd brif ystus ar, hynny di, oedden nhw'n rhan mor enfawr yn, um, yn y fasnach yma, ac o'n i'n meddwl, do'n i'n gwybod dim amdano fo. De. Hmm. Mae hwnna'n arwain reit daclus at y cwestiwn nesaf sydd wedi um, dod i law um, gan ystyried hynny, na dyna oedd y peth mwyaf nes di um, mwyaf o sioc i chdi mewn ffordd. Lly. Y cwestiwn yma ydy sut allwn ni sicrhau fod ein cymuned ni'n ymwybodol o'r anghyfartaledd a'r gorffwylledd yma a'n bod ni'n defnyddio'r ymwybyddiaeth yma er gwell? Wel ie, dyna beryg o, o feddwl, o na fo, mae o wedi digwydd yn y gorffennol. A fel o'n i'n deud am y swastika yn ym mhentre fi, nath hwnna yn, yn nychryn i, ond o'n, ges i sgwrs wedyn efo Chris Evans, achos o'n i eisiau deutha fo, wel, mi nath y sgwrs chi um, rhoid bod i'r nofel yma. A, ac oeddan ni'n trafod y mater o faint oedd pobl yn ei wybod a be fydda Dorcas 'di gael ei, 'di gallu ei wneud. A wedyn nath Chris ddeud yn holl, fatha bod o'n beth hollol amlwg, wel, da ni'n neud o rwan, medda fo. Da ni'n gwisgo dillad sydd wedi cael ei gwneud gan bobl da ni'n gwybod sydd mewn amodau dychrynllyd. A wedyn, da chi'n sylweddoli, oh, da ni'n da ni gwybod y stwff yma, da ni'n dal i wneud o. Ac un o'r dyfyniadau o gan Manon Steffan yn yr arddangosfa um, ar y diwedd o ddeud, mae gennych chi'r wybodaeth yma rwan, peidiwch â deud bod chi ddim yn gwybod. Wedyn nath hynna wneud fi'n anghyfforddus iawn. Hynny ydi, da ni'm yn gallu deud, o, mae'r, da ni'n bobl modern rwan a mae'r problemau yma'n digwydd yn y gorffennol. Da ni'n da ni'n da ni'r un mor euog, da ni, da ni yn y busnes dros yn pen a'n clustia a'r busnes y, yr fasnach um, ryngwladol yma. Um, bod rhaid ni edrych ar sut da ni'n byw a fedra ni'n deud o na fo rhyw, rhyw fyd globaleiddio fel a ydi o, fedra i'm wneud dim byd yn ei gylch o, um, mi fedra ni de. Wedyn mae'n mae'n broblem gyfoes iawn, hwnnw gynna i ofn. Yndi, sicr. Um, dwi'n mynd i neidio dros y cwestiwn nesaf, achos dwi'n meddwl bod ni wedi gyfro fo. Yna rhywun yn holi am effaith cyfieithu Uncle Tom's Cabin. Um, ond dwi'n meddwl bod y cwestiwn dod i fewn cyn i ni drafod o gynna, 'lly. Um, wedyn, mae'r un nesaf eto i, wel, i Cian ac i bawb, dweud y gwir, um, mae gwybodaeth hanesyddol ysgrifenedig a darluniau i'w cael ar y we ac mewn llyfrau. Ond beth sy'n dod â hanes yn fyw i bobl ifanc o bob oed, Cian? Um, beth sy'n rhoi iddyn nhw'r teimlad fod hanes yn rhywbeth byw perthnasol iddyn nhw? Mae 'na lot o wahanol yym ffyrdd sy'n cael eu cyfleu i wneud o deimlo'n berthnasol, ond yym pan oedden ni'n cael y cyfarfod efo'r llys genhadon i gyd, yym oedd 'na lot yn deud bod 'na petha fatha yym fideos a bod nhw'n cael cyfrannu tuag at y fideo mewn ffordd, yym a bo' os 'di o'n elfen greadigol, maen nhw'n rhoid nhw i feddwl amdan beth oedd yn digwydd, yym mae'n dod allan darlun yn eu pen nhw ar ben eu hun heb rywun yn trio roid o i chdi, yym bo' chdi'n gymryd o fewn ar dy ffordd dy hun. Yym so dwi'n meddwl ma' lot o betha creadigol fel lluniau a cwestiynau a cwestiynau rhethregol a ballu sy'n rhoid nhw i deimlo'n, wneud fo deimlo'n berthnasol iddyn nhw 'lly. Ie, grêt, diolch Cian. Ga i wneud i mewn yn fan'na hefyd? Jyst i ategu be mae Cian yn dweud, dwi'n meddwl yn aml mae rhywun yn teimlo bod hanes yn berthnasol iddyn nhw pan maen nhw'n cael cymryd rhan. A fel nath Cian sôn, mae cael bod yn rhan o drafodaeth, neu cael gyfrannu at rhywbeth yn ofnadwy o bwysig. A dwi'n meddwl, yn enwedig efo'n pobl ifanc ni, mae rhaid i ni wrando a cynnwys pobl ifanc yn y sgwrs yma. Um, mae, mae pobl yn ymwybodol o'r pynciau yma, a'r themâu yma, ac yn ddigon, um, ddigon parod i ddallt ac i wneud y cyfraniadau pwysig yma. So, swn i'n deud bod yr cynnwys a'r trafod yna rhan mor bwysig â unrhyw adnodd o ran gwneud rhywbeth yn fyw a teimlo'n berthnasol. Bendant. Um, Mae'r mae'r un nesaf lawr yn fan hyn wan. Um, sgwrs ddifyr tu hwnt, diolch yn fawr iawn am gael cyfle i glywed. Sa'n wych clywed be mae'r panel yn feddwl ydi rôl y castell rwan. Sa rhywun... Na, na i gadw ddistaw ar hon, dwi'n meddwl. O'n i'n mynd i ddweud, dwi'n meddwl na ddylsech chdi. Wel, ia, dwi'n meddwl beth da ni wedi bod yn drafod o ran um, tyd, bo, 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 bo ni'n dod â lleisiau i fewn a um, un o'r prosiectau um, sgynnon ni ar y gweill ydy tu hwnt i'r castell, wedyn bod ni'n mynd tu hwnt i'r waliau ac yn trio cynrychioli um, llais y gymuned yn, yn y castell 'lly. Ond, um, ond na, mi fysa gyda ddiddordeb gwybod beth mae pawb arall yn feddwl hefyd, please. Mae'n ma siŵr na beth swn i'n dweud ydy, mae y castell yn amlwg yn cynrychioli pennod erchyll iawn mewn uh, hanes o ran caethwasiaeth, ond hefyd gymaint o boen uh, yn ardal Bethesda, a dwi'n dallt bod na deimladau cry iawn am y castell, ond mae'r hanes yna wedi digwydd a mae o'n bwysig bod ni yn cadw'r hanes yna ac yn dal i'w drafod o hefyd. Felly, um, dwi'n dwi yn siŵr beth swn i'n dweud ydy rôl y castell, ond mae o'n bwysig bod o dal yna, achos heb y castell mae mae'r in i'r sgwrs, dwi'n meddwl, a to, fel welon ni ar, efo'r prosiect Be yn y Byd a y pethau anhygoel a'r sgyrsiau sydd wedi digwydd oherwydd cael mynd a twrio trwy'r casgliadau yna, felly sbardun i sgwrs ella, ai dyna di rôl y castell rwan, dwi'm yn gwybod. So ni'n feddwl efo, fel Lori'n dweud, efo'r hanes a'i gadw fo'n fyw, gweld y ffordd bod y castell yn gyfleuo mewn ffordd gwahanol, i gynulleidfa gwahanol, fatha rhoid o mewn ffordd modern, mewn ffordd creadigol, fatha cyflwyniad Manon Steffan Ros yn yr castell, a defnyddio elfennau modern i gyflwyno yr hanes sydd wedi digwydd, ond eisiau cadw fo'n fyw, de. Ia, ac i fi mae'r ffaith bo fi'n cael y fraint o gymryd rhan mewn digwyddiad fel hyn ar ran Castell Penrhyn, ar ran yr Ymddiriedolaeth, dwi'n meddwl bo hynna'n rhywbeth ofnadwy o bwysig, ac to, a fel o'n i'n deud gynna, rhywbeth bach ma'n cychwyn di hyn, de, a lot mwy o hyn sydd angen, dwi'n meddwl, ynde. Diolch yn fawr i chi. Well i fi, achos dwi'n, da ni bron, mae'r amser bron ar ben, wedyn dwi isio, achos mae 'na dipyn o gwestiynau 'di dŵad. Ond fe jyst sylw di hwn, llongyfarchiadau, wedi mwynhau'r drafodaeth yn fawr iawn. Rwy'n deall pam mae hi'n nofel mor bwerus rŵan. Byddai nofel am Arglwydd Penrhyn ddim wedi'n denu i realiti a byd olwg y ddwy ferch. A mae hynna'n hollol wir, dwi'n meddwl, dydy Angharad. A wedyn un sylw bach ola ar ôl. Diolch bawb am sgwrs eithriadol o ddiddorol. Oes 'na lyfryddiaeth sy'n ymdrin â pherthynas Cymru a'r fasnach gaethweision yn benodol? Gareth, ella fysa'r person i ateb hwnnw. Dim bod fi'n disgwyl chdi rannu fi, ond ella bod 'na ambell i beth 'sa ni'n gallu mynd ati i ddarllen. Ia, bendant, mae llyfr Chris Evans, Slave Wales, yn sicr yn hanfodol, yn ddarllen hanfodol. Na ni, champion, ar gael yn eich siop lyfrau leol. Yndi, na, mae, o, digwydd bod, mae gennym fi hynna fyd, digwydd bod. Ia, hwnna yn sicr ydi y llyfr arbennig, a wedyn mae yna gyfeiriadau mewn llyfr eraill at gaethwasiaeth, ond eto dwi'n meddwl llyfr Chris ydy'r lle i ddechrau, a wedyn gobaith wedyn di cael chwanag o astudiaethau felly, de. Ia. Ia, diolch. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn deud bod Slave Wales a sicr mae y Castell Siwgr ar gael i brynu yn Siop Ogwen hefyd 'lly. Wedyn, ia, dwi'n gobeithio wir fydden ni'n gallu croesawu ymwelwyr yn ôl i Castell Penrhyn ac i'n safleoedd treftadaeth ni yn fuan, ond yn y cyfamser mae gennym ni gyd ddigon o waith darllen, swn i'n dweud. Os oes rhywun isio ychwanegu rhywbeth, da ni 'di wneud yn dda iawn o ran amser, da ni bang ar 8:30, ond os oes rhywun isio deud rhywbeth cyn i ni gloi? Swn i jyst licio diolch i gael bod yn trafodaeth a cael y gallu gyfrannu, ia, a cael cyfrannu ar ran yr grŵp llechi. Ond diolch i chdi, Cian, mae'n wych cael chdi yma yn cynrychioli'r grŵp a lot o waith da wedi cael ei wneud gan y llysgenhadon ifanc a lot o potensial i wneud mwy hefyd, bendant. Swn i'n licio diolch am y drafodaeth, a mae o'n, fel o'n i'n deud, mae o'n broses unig, ond mae cael ymateb a trafodaeth a gorau po fwyaf o drafodaethau fel hyn fedrwn ni gael, achos da ni'n dysgu gan yn gilydd, dydan. A diolch i, wel, diolch Angharad am y nofel ynde, achos mae 'na lot o sôn heno 'di bod am sbardun sgwrs, does, a pwysigrwydd hynny, achos maen nhw'n gallu bod yn bynciau anodd a jyst angen, weithiau jyst angen rhywbeth i ddechrau'r drafodaeth yna sydd, wedyn yn sicr mae hynna'n rhywbeth mae dy nofel di'n mynd i wneud. Iawn felly, mi nawn ni diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyfrannu a diolch i'r gynulleidfa er bod o'n brofiad reit surreal bod ni'n gwybod bod chi yna, ond bod ni'n gweld chi, ond diolch yn fawr iawn i chi gyd ynde.